silungiselele element abafundi ababili ulandela kulo marko ophezulu awugqiba uziqokelela wathi kula madoda phaa kulaa ndawo sidla ngodibana kuyo abanolungisa itafile nilungiselele ipasika. Well, xa ifika phaya is recorded in the book of Luke 22 verse 19 naku Mark 16 verse 13. Xa ifika phaya wafika amadoda enze njengebetshile wathi behleli ngohlobo esihleli ngalo nabafundi bakhe wathatha isongo newayini wabulela sebhange wathatha isonga newayini wabulela awugqiba ubulela waqhekeka Hey. newayini wabanika wabanika wathi Maxaba nefemeli yamadoda kwenzeni ukuqhoba xa nisitye sona naxa lisela le wayini ukuze so ndifuna ke sibambe nje loo nto uba siphuma ke sibheke emangcwabeni wathi uYesu kwenzeleni oku ukundikhupha. So siyabulela ke ukuthi ke phakathi kobomi benu nothandokazi ningavuli igepende okanye niqale oluhambo lokumkhumbula ngoba ayithi kuba sicelebrate namhlanje you made a milestone yokumkhumbula kodwa ahead nizamane niyongqubeka kwi-fixes zakhe apha endlini nithi ngamanye amaxesha xa nisibuka iipiksi zakhe ubone kusehlinyembezi yonke loo nto it's a commemoration ukuthi xa ukhumbula sometimes kwehlinyembezi xhomele xa yintoni le ithe qatha xa ukhumbula loo le event yi-event eyayikadikho in the Jewish tradition kodwa iselebreyithwa ngendlela eyahlukileyo kule kuYesu wayenzile. Yi-event phezu kwe-event abona le nto ukhumbula into ebaluleke kakhulu. Deuteronomy bebeyenza le event bekhumbula laa mini ababephuma ngayo
Egypt. Mini yokuphela kwemvana ebigcinwa in a sacred place. Ikhotshwa only ngumpriest. Lihleli ligcinwa apho for 4 days. Kulayitwa isibane. Imvana epheleleyo engacastratewanga, engachetywanga, ihlale ilinde lo mhla wokucelebrate okanye this event yokukhumbula ukuphuma kwabo e-Egypt. This one is the basis. Wonke ke umJuda ebesiya eJerusalem kule celebration bephethe into abathe bayifumana kwisivuno sabo, kwizinto abathe bazifumana emsebenzini kwabo. Kodwa kuloo nto umuntu ayiphethe ufuneka angalishiyi iqhekeza aye nabo xa engena umpristi phambi koba kuyiwe kwelathi iqhekezwe sasona kwakugqitywa ixhelwe mva phalazwe igazi. uYesu apha uza nento entsha, engeyo ya tradition okanye engeyo yohlanga oluthile, engeyo ya mJuda tradition yakhe, engeyo ya mGentile ngokwe tradition yakhe, engeyo ya Roma, but eunita bonke abantu. Uthathe soka nale ndebe abulele. Ize loba si-understand oba naxa sicinga ngezinto esizikhumbulayo, sijonga uba yintoni esiyikhethayo, yintoni esiyilahlayo ekukhumbuleni kwethu. Lena esilahlayo silahla kuba ithini, le esikhumbula kakuhle sikhumbula kuba ithini. Siyavana i-argument isuka kule nto yoba when we celebrate this event siyalibala ufaka into ye-Thanksgiving. We only focus in the trials of Jesus. And sonke siba nomdla womamela side sisehle abantu babe bahlanu kwi-trials, but andikhumbula uba ubakho umshumayeli ozawuma athi wabulela. In that event asike sibe nayo umshumayeli othi ndiyabulela, uYesu wabulela. You see? Hallelujah. Amen. Amen. Ubomi bukaThandokazi obusibubulela sibukhumbulayo, sikhumbula izinto ezinhle ngaye, kodwa ubomi bakhe bugqithe kwizinto ezibuhlungu. And uThandokazi njengelady ngiqinisekile kwi-diaries zakhe
zikhona imini ebethi xa ityhila idayala afumana uba into endibanga uba ndiyikhumbulele imini ndahethisheka ngayo. But kulo yonke loo nto kukho into ekuthiwa yi-Thanksgiving. uYesu wenza le nto phambi koba aqhekeze isonka, phambi koba anikezele indebe yokuphalala kwegazi, as a symbol yokwaphulwa kwakhe, as a symbol yokuphalala kwegazi lakhe liphalalela thina sonke. Kodwa before ezi zinto zenzeke kuye unale nto ebalulekileyo, Thanksgiving. Hence I said, kubalulekile uba sijonge silahlayo uba silahla kuba kuthini. Le esiyicelebratayo lesiyikhumbulayo sikhumbula kuba kuthini, and then sizidibanise. uYesu ubulela oba one le event iye yakhe ngoku ingazuphinde ibekho, izawucelebratewa ngoku ngendlela eyahlukileyo, ingazucelebratewa ngendlela ibikade celebratewa ngayo ngaphambili, of which kweya ngaphambili bebebulela oba uThixo ebakhulule ekophukeni kwabo. They were broken xa bekhutshwa eEgypt. Abanye bephuma beshiya iifemeli zabo zangcwatyelwe eEgypt, but baphuma bazishiya kodwa i-tradition yabo ingavumi, ngoba bona bangabantu bokuthi uba uswelekela kwindawo ethile funeka goduswe. Kodwa kwanyanzeleka ngenxa yemeko oba bathini bazishiya izihlobo zabo eliphutha. So xa bekhumbula bakhumbula ezo zinto, emveni kozikhumbula babulela uThixo ngoba etheni ebakhuphile. So when we remember, sikhumbula ukwaphuka madoda, sikhumbula ukwaphulwa madoda, sikhumbula ubuhle madoda, sikhumbula izinto ezintle uThixo asenzela zona. So enkosi ngoba uThixo aniboleke le gift enguthandokazi, ukuze xa buhamba ubomi buqhuba ahlale zimbalini zelikhaya, njengomntu uThixo akhe waniboleka, ahlale zimbalini zelikhaya. Mama notata uNtontela abantu bonke balapha ekhaya nisazi into yoba uThixo ukhe wanihlekisa ngale ntombazana. Sikhumbula loo nto, sikhumbula loo nto. So xa sicelebrata, xa sivuya, xa sikhumbula qho ngePasika, masikhumbule abantu abatsha, masikhumbule bomama, masikhumbule abashumayeli into yokokuba yonke le nto esiyicelebratayo yabulelwa. Wathi uYesu, bawo kulungile uba undenze okokuba ibe ndim ongumsindisi. Enkosi ngoba undenze ndophulwe ngenxa yabanye abantu. So bantu abatsha, bomama nani botata, xa siphuma sibheke emangcwabeni, being a Christian, we are visible secrets zokusindisa. Kodwa kumele sithini? Sibulele ngokwaphulwa. And if asophulwa, the plan of salvation is not perfect. Ndicela uba nditsho namhlanje, njengoba sikhala in this journey, kumele sazi uba sikhaliswa because sikwindawo apho simele uba sibulele ngokwaphulwa kwethu nguThixo, avume ukuba sophulwe. Uyavuma uThixo uba sophulwe, so that xa sisophulwa ngale broken yethu
akwazi ukusinda abanye abantu. That is why kufuneka singonqeni ukuya kwabanye abantu uthi xa ufika kuye umbona ekukona embi uthi le nkolo kuyo ndandike ndakuyo undibona ndinje it is because ndandike ndakule nkolo kuyo. That is why kufuneka singoyiki ukuya ngezo zinto ebantwini. Uthi ubona esisikanje esisikama sikukhumbuza into yoba ubani wandenza into ethile but ndiyabulela kuThixo ngoba ndiyinjongo yokuphumelela kwelizwi lakhe. Hallelujah. Amen. And so uYesu ubulela nje kuba abe igift yokwaphulwa ngenxa yethu. And therefore nathi funeka sibulele ba igift yokwaphulwa ngenxa yakhe. Apha uthandokazi nimbukele uThixo wanokuphula ngokumsusa kuyo. Elungiselela into yoba xa phuma umama Xaba usiya kule lokishi bekhala abantu abangomama besithi umntanam ndimluzile uthi wena nowam akekho. Ukwazi ukuma uthi ithanda icwaka ngoba nam ndandinayo intombazana kodwa ngoku andinayo. So xa sikhumbula sithwele ezo zinto. That is why athi uIsaya khumbulani ungathi nesigingqi enendiwa kuso. Nimkhumbula uAbraham noyihlo nomama wenu uSara. Atawugqiba athi hambani nina basindileyo ekreleni. Yibani niyibona iJerusalem. Ikude. Ngoba sikwilizwe nomhlaba wokwaphulwa kodwa ngapha kokwaphulwa kusheke history ngenxa yethu. History etyebileyo ebalulekileyo. And so bendizothetha loo nto xa sihamba sibheke emagqabini. Silandela uYesu owabulela ukwaphulwa. And so bulela ngebhandezelo odibana nazo. Because zizo ezikusondeza kuThixo and zizo ezenza abantu bathi thini xa la mKristu egqobhoza. Nathi asilandele because imele. Sibukani igcina. Thixomani makanibuke namhlanje. Ingayeki kuyikhumbula le ntombazana. Amaxesha amahle, amaxesha alungileyo. Uza kuza ke apha ekhaya esisinyanye esihle njengomntana seAfrika. Nkosi. Uzawuza esisinyanye esihle. Nkosi. Njengomntana seAfrika. Amanye amathuba afike ephethe ichoba ebusuku. Ephethe ichoba lakhe. Echaza into efuna kwele mimoya. Funeke ni respond. Njengomntana waseAfrika. Sebani nikhumbule enhlizweni uzofika yena ebusuku ngomoya. Afike ngamaphupha. Yeah. Ngoba umAfrika omnyama. Yes. Xa ethe wafika nilandele kakuhle le nto ayithethayo nibona izinto ebezivalekile apha ekhaya zivuleke. Ngokunamandla. Kaloku we can celebrate uAbraham noIsaka. Singaba celebrate bakhumbula abantu bethu. Abangekhoyo. Andu siva sithi kasixakiwe sithi Thixo kamama. Thixo kamama. Was ngabo Xelele. abasifundise. So uzaba sisinyanye esihle. Uthandukazi. Izinto benizilangazela kuye kwelingenene ningakhange nizifumane kodwa ngoku uyovula indlela yoba ezo zinto ezimnyama apha ekhaya yena uyazibona ngomoya. Ezinto eziza kakubi apha ekhaya uyazibona yena. So ikhumbula umuntu onjalo ke unamandla yena ngoba ebembaxa yena. So unamandla yena. Ngifuna uthethe ezo zinto. Imoye xa ifikile. Kwenzela uba kube kuhle. Bekuhle. Abantu abaninzi abanye kweli Kapa sidibana nabo ecala kwendlela sicinga uba babulewe. Kanti into yoba bathi xa befika abantu abadala bethetha abakwele mimoya ibe ngathi akwenzekile. Andithethi ngomntu okhulayo ezo zinto zilenziwa kowabo.
kodwa umuntu ezizinto eziliyeza kowabo kumele uba aphulaphule. Kukho ixesha lofulathela kwabo. Yo, bathi xa bekufulathela uthi ubusemsebenzini uvuthuluke ngoba uhlulwa kukhumbula. And when you remember, you celebrate. Uba bekuphalaza igazi, uphalaza igazi. Athi xa esiya kwabo abakhanyiselweyo, abalinga thina nabakwele mimoya, ngoba bakhona amadoda. Andithethi ngefashion. Bakuxelela into okokuba into abangibubeyile into uyuluza umsebenzi luze yonke into yoba zandiphulaphula. Wayefikile uyihlo omkhulu, wayefikile unyoko omkhulu esithi kuwe kodwa zandiphulaphula. Ngoku uze ngomva. That is why usithi noba uselayinini uthatha into phambi kwakho uyebe wena axeshwe ushiwe because nakufula. So when we remember, we act, not only. Uba uthi ucela igogogo nilenze. Nilenze. Uba uthi ucela ibhokhwe emhlophe niyenze. Uba uthi ucela ukhatshwa abuyiswe ngokwesiko lalapha niyenze. Ukwenzela into yokokuba indlela yethu ibe mhlophe. Unembe Richardson incwadi yakhe othi kukho ubudlelwane phakathi kwabantu abathathu. Abantu asebelandulele iKristu, abantu abaphilileyo nabantu abasezawusayo. Uthi that is why athi umntwana xa ekwistage esithile kumama wakhe esuswini, athi xa eva ingxolo yalapha ematolweni ashukule, ngoba khona link between thina nabo. Uthi ke yenza le nto ukuba umsebenzi wabantu abadlubo ukuvala amehlo abantu abafayo ngokwaseAfrika. Uthi kanti umsebenzi wabantu abasebewelile asebefile ukuvula amehlo abantu abahlelile. Ithi lo ncwadi, what is a good life? Incwadi ye-Christian Ethics. Injongo niyiguglishe nje incwadi ethi what is a good life? Ithetha nge-rituals ezenziwa ngama-Afrika ngokwenkcubeko yawo nezizwe zawo. Bathi utakuselebhreyithwa ngendlela ethile, ukhunjulwa ngendlela ethile. Thina sinendlela yethu yokukhumbula abantu bethu. Sawugqiba ukuthi ngecawa uvukile, wena ntloko yabantu abakhona siyayazi uba nabathabalele luthulile. Sawufika emakhaya sisamagogogo bayavuka bebe ngenyawo baselebreyithe nathi. Xa siguqa emthendelekweni sibulela kuThixo, siqhekeza isonka, abalapha ecaweni bayeza bahlangane nathi esithebeni sothando lomvana. Kodwa sawufika emaxhantini sishwanga amadoda bayeza barhogole nathi ngomoya, amutsha amathambo unyuka umsi. Bahle intsikelelo madoda, bahle intsikelelo madoda. Umfundi esithi ndithandawuyenza into kabani, babuye imali ezazingabuyi emsebenzini endingekaba sasibanjwe yintoni. So sikhumbule ezo zinto, remember ezo zinto, sikhumbule ezo zinto. Kude kutheni ubani hamba phambili ezintweni zakhe, abantu abanye sidiniwe kubani basoloko besibizele ebuhlambi. Uyayazi uba likhubalo lakho. Thixo makanikugcine. Thixo makanikugcine. Kuthiwa nisikelele ngoku nangonaphakade. Amen.